Үтүө күнүнэн. Мин Амма улууһун Алтан нэһилиэгин олохтооҕобун. Чугдаара Хотун диэн ааттаахпын. Дьиэ кэргэнинэн оттон Григорьевтар диэн буолабыт. Кэргэним Дмитрий, мин Матрена, түөрт оҕолоохпут. Айарга айыаха кинигэн таххыбыта дии. Кинигэм таххабыт ыраатта. Дьоҥҥо көмөлөстүн диэн кыратык бэйэм күүспүн-уохпун эбэн, бэйэм сүмэбин, амабын тиһэн бэчээттэппитим. Баҕа өттүнэн бу кинигэбэр бу кинигэни ааҕа олорор киһи оттон бэйэтэ бу туһаммыт дьоннор үксүлэрэ кэриэтэ билэллэрэ буолуо. Туох тугу туһаммыттарын, хайдах туһаммыттарын. Ол гынан баран оттон бу хаҥа истэр билэр дьоҥҥо кэпсиэм этэ. Бу кинигэбэр мин бэйэм күүспүн-уохпун, айылҕам биэрбитин тиспит буоламмын мантан элбэхтик сүтүк да булуллубута, киһи доруобуйата чэпчэки өттүтэ даҕаны оннугар түспүтэ, киһи туругун даҕаны дьаарыстанар диэн бэйэм ис дууһабыттан, баҕабыттан бэчээттэппитим. Мээнэҕэ бу чуораан иилиллибэтэҕэ. Аатым эрэ Чугдаар Хотун диэн буолбатах, миэхэ бу чуораан сүрдээх элбэх суолталаах уонна оттон хахааты биллэрин курдук ханна баҕара хобо чуораан баар буолар. Кини биллэрэр, кини иһитиннэрэр, кини сирдиир, кини куруук баар, кини ыраастыыр. Бу билигин билиҥҥи олоххо көҥүл буолан киһи саха хас биир саха киһитэ саха оҕото эдэр ыччат сүрдээх үчүгэйдик аһыллан эрэр. Айылҕатынаан, айылгытынаан кини бэйэлэригэр сүрдээх сүр күүстэрин, айылҕа биэрбит бэлэҕин туһанар буолан эрэллэр. Бары бараҥныыр ойуун, удаҕан буолбаталлар даҕаны да, кинилэр бэйэлэрин айылҕаларынан отоһут, илбийээччи, алгысчыт, арчыһыт, ыраастааччы араас идэлэри барытын аһан бэйэлэригэр туһанан эрэллэр. Бу биһиэхэ эрэ буолбатах, биһиэхэ эрэ бэриллэр буолбатах күүс бу хас биир саха киһитигэр бэриллибит дии саныыбын. Тоҕо диэтэргин биһи кэлэр буоллахпытына биһиэхэ аныыллар эбит сүрдээх элбэх бэйэҕэ ити нууччалыы эттэххэ талааны диэбит курдук дии арааһынай өттүтүттэн биэрэллэр. Бу оннук өттүтүттэн урук биһиэхэ оттон арыллыы суох эбит буолла биир эмэ киһи үчүгэйдик арыллан үлэлээбит эбит буоллаҕына дьэ айылҕата күүстээхтик көрөн көмөлөспүт эбит буоллаҕына билигин үксүлэри кэриэтэ илдьэ сылдьалларын тастарыгар таһаараллар. Ити бэйэлэрин эйгэлэрэ, ити бэйэлэрин көрүүлэрэ, ити бэйэлэрин ситиһиилэрэ. Онтон этиэм этэ билигин наһаа элбэх элбэх да элбэх араас үчүгэй кинигэлэр бааллар. Холобура биһиги бэйэбит эппитинэн-сииммитинэн аһарыммыт эбит буоллахпытына, билигин хас биир эмчит, хас биир инник айылҕалаах айылҕалаах киһи таһаарбыт кинигэлэринэн киһи элбэх билиини да ылыан сөп уонна көрүүнү да көрүөн сөп. Кинилэр кинигэлэрин аахтахха, холобура, сүрдээх элбэх ойууттар, удаҕаттар, киһи аата ааттаабат дьонноро бэтэрээнэн кэлэннэр үксүлэрэ кэриэтэ оттон бэтэрээнэн кэлэннэр аттыгар сылдьар буолаллар. Кинилэр эн айылҕалаах буоллаххына аһарга да көмөлөһөллөр. Кинилэр эн айылҕалаах сүдү күүстээх буоллаха, илдьэ сылдьар буоллаххына, кини эйиэхэ, кинилэр эйиэхэ ол оҥкоҕун эйгэҕин хамсатаннар хайдах баар уһуҥнарар кыахтаахтар. Оннук курдук бу мээнэҕэ көҥүл биэрэн оннук суруйтарбаттар. Үксүлэри кэриэтэ оттон бэйэлэрэ бэлэм буолбут буоллахтарына оннук көмөлөһөр бириэмэлэрэ кэлбит буоллаҕына үксүбүт кэриэтэ итинник курдук бу кинигэ таһааттарда. Онон холобура эмиэ мээнэҕэ ааһан баран хаалбакка оттон эн хараҕыҥ хатана түспүт буоллаҕына, ол ата эйиэхэ тугу эрэ этээри бу кинигэ кэпсиир, кэпсээри ыҥырбыт эбит буоллаҕына, ол ата эйигин уһугуннараары дуу, хайа эрэ эмэ өттүгүттэн эмиэ үтүөнү көрдөрөөрү дуу ыҥырдаҕа дии. Мээнэҕэ киһи көрө түстэ дуу ол кинигэни көрбөт ээ, тоҕо эрэ онно кини тардыһан тиийэр. Ол иһин холобура маннык күстээх дьон кинигэлэриттэн куттаммакка ааҕыахха көрүөххэ наада диэн сүбэлиибин. Киһи именно бу маны иһин көрөн ааҕан эрэ буолбакка, кини бу иһигэр эйгэтигэр киирэн хаалан ол онтон кини туһанар. Кинигэ оннук курдук алыптаах уонна оннук курдук күүстээх. Холобура, урут кинигэни аахпат диэн киһи суоҕа. Билигин ити ситим баар буолан, үксүлэрэ кэриэтэ кинигэттэн тэйэн хааллылар, ааҕыыттан тэйэн хааллылар. Онтон урут биһи үксүбүт кэриэтэ бу кинигэлэринэн олорбут дьоммут. Хас биир кинигэ киирэн баран ол кинигэ геройунан, ол кини кинигэҕэ баар суруллубут дьоннорунан ол олохторун көрөммүт онон улааппыппыт. Онтон биһиги элбэҕи туһаммыппыт, онтон биһи куһаҕаны да үчүгэйи да билбиппит, онтон биһиги оттон ырыҥалатан баччааҥҥа ыла туһана сылдьабыт. Ааҕан да киһи тэйбит эмиэ баар дии. Ааҕыттан тэйини мин олох сирэбин. Тоҕо диэтэргин киһи бэйэтэ өйө-санаата бу тутан олорон, кинигэни тутан олорон ааҕан билиини ылара быдан ордук диибин. Онтон ити ситим туга наһаа татым. Холобура киһи ол хаһан суотубайгын орооҥҥун, онтон көрөҥҥүн ол хаһан хамсаан-имсээн дьэ итиннэ мэһэйэ элбэх. Онтон була кинигэни була ханна баҕарар кууһа сылдьаҥҥын, илдьэ сылдьаҥҥын хайдах баҕара түгэҥҥэ, ханнык баҕара түгэҥҥэ көрүөххэ сөп. Ол уоттан, унтан-мантан тутулуга суох кинигэн куруук аттыгар буоллаҕа. Билигин үгүстэрэ кэриэтэ бу кинигэҕэ муода быһыытынан көһөн эрэллэр диэн этэбин. Тоҕо диэтэргин хас биир ыалга сырыттахпына, ити эмтиир-томтуур да дьоммор буоллун, көрсөр да дьоммор буоллун сырыттахпына, үксүлэрэ кэриэтэ үчүгэй баай библиотекаламмыттар. Бэйэлэригэр кинигэни мунньар идэлэммиттэр, ааҕар буолбуттар, оҕолоругар тиксэрэр буолбуттар. Хайдах маннык бу кинигэни мин наследство бу сүппэт сүппэт история остуоруйа диэн этэллэр уонна бу кинигэни мин оҕолорбор наследство курдук хаалларабын диэтэхтэринэ ити сыыһа буолбатах сүрдээх элбэх билиини тиксэрэллэр дии саныыбын. Онон холобура билигин инник курдук элбэх киһини көрөр эбит буоллахпына үөрэбин эрэ. Ону Этиэм этэ бу холобура иһит иһи айар айар компания бу сүрдээх үчүгэй кинигэлэри таһаараҕыт олох киһи оҕолорго эрэ буолбакка муну тэнэ сылдьар дьоҥҥо ыарыһах олох ыалдьан кыайан аахпат суруйбат дьоҥҥо инник курдук элбэх кинигэлэри даҕаны буклеттары даҕаны открыткалары да арааһынай Ойуулары да оҥороҕут сөп. Ити барыта сүрдээх туһалаах дии саныыбын. Тоҕо диэтэргин мин бэйэм идэбиттэн, үлэбиттэн кэпсээтэххэ, мин элбэҕи эһигиттэн туһанар курдукпун наоборот. Тоҕо диэтэргин миэхэ кэлбит оҕолорго онньотор онньууларым даҕаны, көрдөрөр открыткаларгыт, ити буклеттаргыт даҕаны сити наһаа элбэҕи көмөлөһөллөр. Уонна оттон ити инсуллаан, авария түбэһэн улаханнык эчэйэн, улахан төбөлөрүгэр охсуулаах дьоннорго эмиэ ол ойуунан, ойууларгытынан ити кинигэнэн эмиэ киһи олоххо төннөрөр. Онон холобура бу көстөн турар кинигэни хайдах да кининэн киһи ылан барахпат иһин биир бааллар олохпутугар.